Häerzlech wëllkomm zréck, schéin dass der erëm derbäi sidd an mir fuere weider. An zwar si mer hei grad am gaangen an jo an d'Waterworks ze goen. Bon, wéi vläicht schonn am Numm e bëssen erkennt, dat ass dann d'Haaptkanalisatioun souzesoen. Dat ass och eng Wilderness Area an hei kënne mer beim Harbour Master sinn, kënne mer eng Questrei unhuelen. Déi hunn ech elo schonn ugeholl. Ähm, bon. Mir mussen de Guard Jung fannen an him weiderhëllefen. Sou, an dat maache mer elo. Mir gi lo ran. Fäerdeg. Sou. Dat ass esou dat zweet Gebitt, wat een hei kann fannen. Wilderness. Ähm, et gëtt nach ee ganz am Ufank, mee ech meng, dat ass e bësse méi héich elo. Weess ech dat net méi genau, mee. Souguer d'Jong? Lö. Bon, hei ass eng komesch Kanalisatioun, déi anscheinend muss bewaacht ginn vun, jo, verschiddene Leit, vu Waachen. An hei hu mer zwee Weeër. Sou, hei ass d'Sakgaass, zwee Weeër. A mir gi mol hei einfach kaum no riets. Ja, a mir hunn e bësse vill Dieren hei am Moment. An hei si schonn déi éischt Kobolden. Treasure Bag. Do hannen ass eng Dier, hei geet eng Leeder erof. Ginn mer erof kucken. Zack. Gesinn awer elo scho e bëssen aus wéi e klenge Panzer, deen hei ronderëm leeft. Bon. An hei hu mer eng Dier. Weess ech net, ob mer déi opkréien, well déi kréie mer jo mëttes vun där Run hei op. Bah, ech denke mer, ah ok, dat ass dann déi Wäisheetsrun, dat ass gutt, da kréie mer se ouni Problem op. Well hei kéint nämlech e Rare sinn, deen net do ass. A mer kruten e klenge Slayer-Bonus hei, dat ass scho mol ganz schéin. Hunn 10 Stéck, top. Ach, sinn e bëssen ze lues grad. Ech mol mech méi séier. Sou. Gi mer d'Leeder erëm rop. An dann huele mer eis deen anere Wee mol vir. Dat ass nach e bëssen, wann een op der Map kuckt, dat ass nach e relativ klengt Gebitt, dat heien. Mä spéiderhin kommen souwisou méi grousser. An hei misst eng verstoppten Dier sinn, wa mer déi fannen. Déi fanne mer allerdéngs net wierklech. Ah, Misär. Ok. Do muss ech mer eng aner afale loossen. Ech soll scho gär déi Saache mathuelen, déi nach do sinn. An lo probéiere eis e klenge Soundburst. Zack. Ass och echt eng Hidden Door. An en Schrein hu mer hei, e Rest Shrine. An déi fanne mer tatsächlech. Dat ass jo gutt. Dat hu mer elo net fonnt, mee. Ah, an deen hei Rare ass och net do. Dat ass wierklech ëmmer totalen Zoufall. A meeschtens, wien dat kennt, huet een einfach mol guer keng Chance. Oh, eng Black Widow. Si scho bësse méi resistent, déi. Oh, safe gepackt. Problem. Dat wird so. Lee dech hin. Den ass gestunt. So. Hei ass nach eng Run an du brauch mer Intelligenz dofir an déi hu mer net. Ähm, kucken ob mer do eppes maache kënnen. Nee, mir hu keng Potion grad derbäi. Ah, Misär. Okay. Bah, déi kéinte sech natierlech kafe goen, wann dat dann duergeet mat plus 4. War am Fong ass Spell net esou schlecht. Einfach mol carrément d'Halschent verstannen. Déi dann einfach mol guer näischt méi maachen. Zack. Sou. Schluss hei. Dann hu mer nach eng Dier. An do komme mer hei nach. Sou. Mhm. Sou, dat heescht, dat do ass meng ech déi éischt Quest. Allerdéngs hu mer de Guard nach net fonnt, dee mer sollte siche fir den äh, Harbor Master. Dat heescht, du muss echt woanescht sinn. Déi Dier fanne mer natierlech och net. Hm. Wat ass hei nach? Näischt, okay. Da gi mer mol deen anere Wee, well hei si mer elo um Enn. Komme mer net méi weider. Effektiv. Okay. Ah, hei kënne mer net eran. Ja. Ah, dat ass natierlech e bësse blöd. Ech kucke, ech muss nächst Kéier kucken, einfach fir déi äh, Potione matzehuelen a kucken, ob domat duergeet. Oder ähm, allerdéngs weess ech net, déi hu mer och net derbäi. Detect Secret Doors. Do gëtt nämlech och eng Potion, déi ee kann huelen, fir Geheimdieren ze fannen. Also wéi gesäit huet ee schonn am Fong Choix fir all déi Saachen opzedecken. Iergendwéi geet ëmmer, awer och bis e gewëssenen Niveau de Moment nëmmen. Sou, da gi mer erëm zréck, dann huele mer deen anere Wee eng Kéier, dee war hei. Schnaschung halen nach 45 Sekonnen. Top. Dann. Hallo. E puer Këschten. So. Was eng. An deen ass tatsächlech do. Ah, a mir sténke rëm. Oh, alles esou lues. Ja, deen hate mer scho mol. So. Ee Rare hate mer vu 6 Stéck. Da ass eppes rausgefall. Plus 2 Dozent. Gutt. Den kënne mer leider näischt ufänken, mee egal. Ah, dee Spell ass relativ gutt am Ufank ëmmer. Dofir hunn ech dee gär geholl. An hei kënne mer e bësse schwamme goen. An dat maache mer och. Zack. Ass nach eng verstoppte Passage, déi mer hei hunn. Und zwar, jo, wéi och anescht erwaart, kéint nämlech och hei e Rare sinn, deen awer net do ass. Ech hu mer net vill Chance des Kéier. Mä bon, wat soll ee maachen? Hëlleft nëmmen eent, eng Kéier eng aner Kéier eragoen an dann komme mer iwwerhaapt hei erop. Ah, nee, mir sinn ze kuerz, mir kënnen net esou héich sprangen, also musse mer d'Leeder hei huelen. Ech gesinn iech. Also weider näischt méi. Jetzt gi mer weider. An hei hu mer eventuell, wa mer déi fannen, nee fanne mer och net. Bon, mir si grad gutt ënnerwee, mierken ech. Mä bon, sou ass dat. Black Widow, fort. Déi, wéinst fanne mer déi hei, dat ass scho mol schéin. A kucken op, nee, déi ass natierlech och net do, wéi ëmmer. Natierlech guer kee Rare méi do, mä bon. Dat ass de Guard Temper. Ah, okay. An deen huet eis Lost Seekers als Quest ginn. An hei komme mer effektiv scho ran, oder wéi? Kobolds Den. Äh, das ist awer eng Dreier-Quest. Fong misste mer... Kurz überlegen. Nee, dat misst awer goen. Okay. Ass dat Lost Seeker? Dat weess ech net. Hm, dat ass eng laang Quest. Gutt Fro, gutt Fro. Komm, déi huele mer elo mat. Mir si jo Stuf 4, da geet dat. Sou, allerdéngs hu mer elo net gerout. Bon, dat ass egal, dat ass net weider schlëmm. Resistenzen, sou, fäerdeg. Gebufft si mer. Hei geet et wou hin? Okay, hei ass näischt. An dann kucke mer, erkunde mer hei mol Laach. An da stelle mer fest, dass einfach mol aus dem Tunnel ganz vill Kobolde gefall kommen. Ja, déi kleng nerveg Kobolde wäerte mer wahrscheinlech méi oft begéinen. Au. War eng Fal. Ah, da maache mer et ganz einfach. Ah, an do hu mer esou Schläim. Fort dermat. Ech hoffen, där kommen elo net ze vill hei. Äh, also och iergendwou eng Fal. Do ass se. Ja, also wéi der gesitt, steigert sech dat mat de Falen zimmlech vill. Bon, mir hunn eis Resistenz gewaff, also geet dat. Sprange mer hei driwwer. Sou, zack. Kucke mer, wat hei ass. An hei ass eng Dier, déi mer net opkréien. Well mer kee Lockpicking kënne maachen. Oder well mer kee Schlëssel hunn. Sou, wou gi mer hin fir d'éischt? Uh, waarm. Mir ginn hei da kucken. Aha, nach eng Dier. Überraschung! Sinn do! Knock, knock. Nach eng Dier, déi zou ass. Tja. Da sti mer viru verschlossenen Dieren, dat ass och schéin. Dat ass ëmmer super. Da kënne mer kucke wéi mer déi opmaache kënnen. Ech do muss et Schlëssel ginn. Zack. Salut. Ah, dat Déngen heescht net ëmsoss Kobold-Den. Dofir sinn och esou vill Kobolden hei, dass engem ni langweileg gëtt. Aha. Effektiv emol eng Dier, déi mer kënnen opkréien, dat ass jo wonnerbar. A vun uewe ginn ech scho beschoss, dat ass jo mega. Ah, do, do läit den Hond begruewen. Ah, maja dann. Dat ass en Hiewel. Ginn emol zéien. Tick. An da muss ech iergendwéi do ropkommen. Entweder sprange mer hei erop a stelle fest, dass dat net geet, oder mir ginn hei ronderëm a stelle fest, ah, hei ass eng Leeder. An eppes fir ze sammelen. Eng Leeder mat enger Fal natierlech. Bon, elo am normalen Niveau geet et nach. Do gi mer einfach duerch. Mir hu Resistenz gebaff, dat passt. An, oh nee, dat ass jo net méiglech. Sou. Tumbling. Oh mäi Gott. Ech hu keen Trank mat sprangen. Dat ass jo super. Da muss mer et esou maachen iergendwéi. Ah, mei, mei. Dann huele mer Këscht einfach. Fireproof. A mir kënnen effektiv, mir kommen net dorop. Dat ka jo net sinn. Dat ass jo fuerchtbar. A mir hu keng Schosswaffen. Oh, nee. Oh, nee. Hm. Ehrlech gesot nervt mech dat elo scho e bëssen. Ach, Misär. Leider hu mer hei och kee Schlëssel fonnt. Mir healen noch eis eng Kéier. So. An mir missten iergendwéi raschten nach. Well mir hunn net méi genuch Mana fir se esou futti ze man an dat ass perfekt Timing, well hei ass grad e Schrein, e Rest Shrine. Do sëtze mer eis eng Kéier kuerz hin an dann Rest Energy. Sou. An da kënne mer eis Spell nei memoréieren. Fir dass mer iwwerhaapt un déi do dru kommen. Ech wëll déi zwar gär nach mathuelen, déi killen. Sou. Mir kucke lo grad Spells. An Level 1 war meng ech äh, een, dee mer kënne gebrauchen. De Command, dee loosse mer mol fort. A mir huelen Nimbus of Light mat dran. So. Kann man direkt hei ranzéien. Zack. Okay. Da gi mer mol nach eng Kéier zréck, nodeems mer eis gebufft hunn, natierlech. Feier an Acid. An schnell schon. Zack. Okay, tipptopp. Da gi mer eis déi mol virknäppen. Ech wëll déi net einfach do stoe loosse, ganz alleng. Zack. Da muss halt esou goen. Zack. Du kanns mech mol. Du kanns mir guer näischt. Zack. Oh mei. Sou, fäerdeg. Déi wiere mer mol lass. Déi si gutt fort. An da gi mer weider. Ech mengen, do geet scho weider. An mir kommen effektiv net an déi Dieren do hanne ran. Dat geet mech zwar e bësse wonner. Ech hat gemengt, do gëtt et iergendwou e Schlëssel nämlech. Hm. Okay, mir sinn d'lescht Kéier dohinner gaang. Hallo, Bonjour. Aha, iergendwéi sinn d'Falen hei aus. Dat ass jo wonnerbar. Ech hunn näischt dogéint. So, mir kommen vun do an hei ware mer nach net effektiv. Dir kënnt mir guer näischt, guer näischt kënnt dir mir. Dir mat mer null Schued. So. Ist nach so blöde Schaman. An déi hunn all geschlof an hunn se propper, also mit propper fäerdeg bruet se einfach mol all opzewäschen. A wou kënns du elo hier? Oh mäi Gott. Ja, hei schlofen lo nach. Das fand ich gut. Mal e klenge Slayer-Bonus. Zack. So. Was noch fir ze sammelen. An hei ass eng Leeder fir erop. Do gi mer natierlech gi mer do kucken, wat do uewen ass. Aha, interessant. Interessant. Si e puer Steng erausgefall, déi huele mer mat. Zack. So, dann gi mer ronderëm. Hei och. Geld. Gutt. Eng Këscht mat engem Schlëssel. Yay! Da kënne mer effektiv elo dohannen bei déi Dier kucke goen. Ech denke ganz, dat ass dee Schlëssel, dee mer brauchen. Hei ass nach eng Dier. Gi mer natierlech nach kucken. Was hei? Aha, eng Spann. Interessant. An nach eng Spann. Ze sammele, ganz die Sache fir futti ze maachen. An irgendwie muss man nach hei erop. Mat eisem ze kuerz gerodenen Zwerg. Zack. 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 Bah, wéinstens stelle mer sou sécher, dass se keen Iesse méi hunn. Bah, domat kréien ech net futti. Ech hat gehofft, dat giff goen. Ah, mir komme sou just drun, dat ass wonnerbar. Sou. Da wiere mer hei och finito. Do hu mer mol d'Lager einfach mol futti gemaach vun den klengen Dreckskobolden. An hei ware mer effektiv schonn, ne? Richteg, hei wier mer hei erauskomm. Bon, gutt. Okay, dat heescht mir sinn am Krees gelaf. Dat ass interessant. Sou, déi eenzeg Plaz déi mer elo nach hunn ass hei wou d'Diere sinn. An e passt. Tiptop. Schlëssel passt. Mir komme ran. Alles kloer. Okay, hei ass nëmme sou e klenge Raum mat 3 Géigner an enger Këscht. Këscht huele mer gär mat. An do ass een anere Schlëssel dran. Tiptop. Dat heescht, mir kommen nach an déi aner Dier an domat hätte mer, meng ech, och déi Aufgab geléist. Muss schon grad kucken, wat ech, wat mer iwwerhaapt musse maachen. Op war nach 11 Kobolden ëmbréngen an dat war okay. Hei komm ech hier, pardon, ech hu grad woanescht higekuckt. Trollgate Chief Edge. Okay, dat heescht mir mussen deen nach fannen. An dofir gi mer hei eran a kucke wat hei ass. Zack. Hallo. An dohanne gesi mer schonn sëtzen. Hm. Ech die fehlt ass nach so Kobold. Was haben wir mit dem Hiewel? Egal, zählen wir mal. So. Gehen wir auf dich mal nach Heira gucken. Oh! Okay. Ermelo Quest erfüllen. Gehen wir noch die Sachen futti machen. Na natierlech, hei ass lo hat ech eng Potion gehat mat Jumping. Ah, war sou kloer. Déi hat ech virdru gebraucht. Oh. Ah, sou gutt ass en och net. En plus nëmmen Buckler. Bon, egal. Au. Bonjour. So mer dat lo. Okay. Nei Aufgab. Wir müssen d'Entrance fannen. So, wie mer grad gesinn, kënne mer schon ongeféier deuten, wou se ass. Und zwar, das ass de Beräich, dee mer nach net kucke waren. An dofir maache mer eis op de Wee dohinner fir. An dofir war och den Hiewel, gesinn ech grad. Okay, tipptopp. Dann hei hin. Und da stellen wir fest, dass hei och eise leschte Kobold waart. Tipptopp. Zack. 318 XP fir eis. Hei geet och nach anzwousch hin. Hei geet et och anzwousch hin. Dann gehen wir no lénks kucken. Okay. Ah, da kriegen wir noch eng optional. An hei sinn e bësse méi grouss Spanne grad, gesinn ech. Ah, bësse déck Spannen. Eng Brown Spider, eng rieseg an nach eng. An dohan ass souguer e Boss. An hei ass ich en e Kobold, den alleng ënner de Spanne lieft. Erschreckend. Misery. Hei. Ah, mir hunn se gestunt. Zack, zack. Dat do si meng ech déi fieste Spannen, déi et ginn. Déi Black Widow, déi grouss. Well déi kënnen och nach am Netz fänken an da kënnt een net méi sou einfach eraus, wann den Safe net méi packt. Mee gutt, niddreger Stuf. Léist een dat nach relativ gutt. Loot fir eis. An nach méi Loot fir eis. Ass eng Kéier, oh eng Deadly Cloak, maja, Great Sensen, okay, tiptop, tiptop. Sammelsaachen, ja. An domat hat mer hei alles gekuckt, wat do war. Da kënne mer eis mol eis Haaptquest erfëllen. Denken ech mol, well hei misst de Schlussschoss kommen. Ma ist sofort. Kleng Hiewel zéien. So. Top, tip top. Hei lafe mer mol nach carrément an eng Fal eran, dat ass och gutt. Ech mierk grad, dass mer iergdi eng besser Waff iergendwann erëm eng Kéier brauchen, wa mer giffen eng kréien. Dat wier super fein vun vum Game Master hei. Mee iergendwéi trëfft dat nach net an. Haha, 2173 XP krut. Geschenkt. Also éierlech fir déi hei Quest net schlecht. Net schlecht. Sou, äh, domat maache mer hei eng kleng Paus an ähm, jo, an et geet och d'nächst Kéier weider a mir ginn hei dann duerch déi Dier an de Prison fir eis Haaptmissioun ze erfëllen. Allez, bis dann, ciao ciao.